Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Babul, AT Bangla YouTube channel. Añí onoráre aziya sobse ekkán important setting ore deháiyum. Important setting or nam ki buli hoilé, uggúa call, honó uggúa maincé zodi call maredde hoilé, uggúa call onottú zodi duwá mobile tákedde hoilé, to biccác no lager niki? Uggúa call duwá mobile or mazé aibó. Kibáfe uggúa call duwá mobile or mazé aibó, ennán setting ennán ore añí onoráre aziya A to Z foijjonto deháiyum. Onoráttun sórasóri foila first onor mobile or dial pad or mazé dhúka goi foribó. Fottíggua mobile ottu dial pad asé, onoráttu dial pad or mazé ki gorá goi foribó? Dhúka goi foribó. Añár dial pad or mazé añí dhúkilam bái. Dhúkonor fore onor ere setting zibá asé, uoror setting, setting or mazé ki gorá goi foribó? Za goi foribó. Setting or mazé zonor fore calling account zibá asé yá, calling account or mazé onoráttu za goi foribó. Onoráttu calling account or mazé zonor fore bibinno uggúa mobile or mazé diyán sim asé, diyán sim tákedde hoilé, zodi ekkán tákedde hoilé, ekkán nanor ki goríba, select goríba. Añáttu ere sim 1, sim 2. Añáttu ere diyán sim asé, diyán sim ottu añí ekkán sim ore select goríyum. Añí number 1 or mazé sim 1 zennán asé, añí sim 1 ore select goillám. Sim 1 ore select gorónor fore ere bout dóilla ki asé, setting ókkol asé. Añárattún entún aiyóre fore call forwarding, ere call waiting asé, bibinno ki asé, call barring asé, bibinno asé. Añáttún ere foila first aá foribó de call forwarding zibá asé, íbar mazé ki gorá foribó? Aá foribó. Call forwarding or mazé aánor fore ekkána gorí cómor dorhar, onottú enáttu ekkána gorí cómor laibó. Ekkána gorí onottú cómor laibó. Call forwarding or mazé aánor fore ere sairgán setting ore deháiye. Ekkán óilde always forward, ar uggúa óilde forward when busy, ar uggúa óilde when unanswered, ar uggúa óilde when unreachable. Tóile onottú zodi uggúa call duwá mobile or mazé niza foredde hoilé, onottú always forward zibá asé, íbar mazé OK gorá foribó. OK gorónor fore one ze uggúa mobile or mazé nizor e mobile nombor íba, ze uggúa mobile or mazé ar uggúa mobile or mazé nizaibá, uggúa mobile, uggúa call duwá mobile or mazé nizaibá, añár óilde 01953873397. Íbar mazé zodi añí OK gorí didde hoilé call añár sim íba zibát asé, sim ennán ze mobile ot asé íbat aibó, ar íbar mazé zodi OK gorí diyé de hoilé, entry gorí diyé de hoilé, mobile íbar mazé ki aibó? Call aibó. Onorá buzí faijjó né? Hotá ekká gorí gúrgar mikká óibo. One zodi sim zodi ar uggúa mobile or mazé tákedde hoilé call íbar mazé aibó, ar mobile íbar mazé setting ennán zodi gorí diyé de hoilé call mobile íbar mazé yó ki goríbo? Aibó. Tóile 01953873397 íba añí OK gorí dilam. Update, update inor ekkána gorí, update óite ekkána gorí ki laibó? Cómor laibó. Cómor óigiyoi goi. Ere dahádde always forward or mazé forwarding all call to Ataul Dukan. Ennán loi nam ennán añáttu ki goijjá asé? Sim ennán ki goijjá asé? Save goijjá asé en ami. Tóile onor íbar mazé ki zaibó? Call zaibó. Mobile íbar mazé ki zaibó? Call zaibó. Sim ennán mazé ki zaibó? Call zaibó. Tóile honó uggúa maincé zodi onoré call maredde hoilé, onor mobile zodi íba zodi busy tákedde hoilé, ar uggúa mobile or mazé zodi e setting ennán zodi ki gorí diyé de hoilé, call gorí diyé de hoilé, e mobile íbar mazé onor ki zaibó? Call.